Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang None Cangcingnya Babe hadir juga di hajatan Betawi 3, musik yang ala-ala Belanda, marching bandnya Betawi, Tanjidor. Tanjidor ya? Iya. Tapi katanya bisa selawat. Loh, bisa. Ntar nih kita dengerin. Waduh. Ayo, ya, Aduh, mantap. kita. Ini Tanjidor apa namanya? doang. Aduh. Aduh, udah. Rame-rame datang kemari. Permisi kagak bang, beri salam kagak. Bang, kalau emang punya angan-angan, jalannya bang kudu serasi. Ayo kagak tahu nih bang satu rombongan lewat sini bang kudu permisi. Oh, jadi abang yang punya tempat. Bang, Maafin Bang Prof Delami berserta tokoh Betawi sama rombongannya. Kalau kedatangannya kurang enakin biar saudara-saudara semuanya. Sebelumnya ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini bang, orang tua umpame keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Nih Bang Haji Delami sama rombongan datang dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Waduh, bang, kalau kita sampai kalau masalah terima masalah gampang. Yang namanya kita manusia yang namanya punya sifat sirik, dengki, iri, kapan pernah bang kita mau majunya? Kalau abang udah niat datang kemari, nih jawara-jawara sini pengen tahu apaan kerajaan. Nih. Aduh, abang belum dibilangin apa tujuannya datang kemari? Pengen kita, Bang, apa? dengerin bang. Iya. Dari Setu Babakan ke Teluk Nage, jalannya jauh tengah hari. Kalau bukan acara hajatan Betawi yang ketiga, kagak bakalan nih Bang Haji Delami berserta tokoh Betawi datang kemari. Oh, ini gampang bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali, gue masaknya. Ini palang itu nggak bakalan ingin abang masuk sebelum ini dulu syaratnya. Jadi masuk kampung Betawi syaratnya patuh. Iya. Bang, jangan kate palang pintu, palang keret, gitin. Waduh. Kalau abang maunya begitu, sampai di mana bakal ayah turutin? Bang, main dulu main sekarang bang. Cara orang cari mantu. Pasang kuping abang terang-terang. Ada penjagoan, ayo bang, nomor satu. Ojek anak bontot, siapa yang mati ngotot? Kalau ngomong sama ojek dan ngotot, tarik kamu ke ojek dan ngotot. Iya bang. Oh, jagoan satu ya bang. Iya. Tetapi dalam pelajaran itu selalu satu bang. Bikin satu. Iya, pernah dikasih soal matematika 10 soal cuma satu yang salah. Oh, yang 9 benar. Yang 9 kagak isi susah. Satu. Udah. Bang, mana nih? Oh, masih ada aja. Jadi syaratnya sebagai simbol keberanian laki-laki kudu berkelahi. Mesti bisa berkelahi bang. Bang Delami anak Betawi asli, orangnya manis, matanya jeli. Musuh kagak dicari, tapi kalau datang pantangan buat dia lari. Bintang sawan awan, ayo hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jago ayam bakal ngadepin satu persatu. Ker. Si Pitung dari Nono, terbang tinggi seperti kalau. Pitung jalan bohong, asal tembak bajuin doang yang bolong. Oke bang. Oh, iya. Ini bang, saya bakalan. Ini bakalan dia bang yang selamat. Bukan hebat kalau dia yang bakar. Maklum aja. Mana lagi jagoan keluar kagak takut. Ini jagoan deh. Botol kecap lawan aja. Ayo bukan botol kecap. Habis deh. Botol infus. Pantesan bawa obat. Emang iya. Ada badut. Ayo juga ada di badut. Habisnya. Celengan Semarang. Celengan. Satu lagi. Bang, mulut ayam bang gendut. Makan di badut-badut. Biar ada aja badut tapi ada di aliando. Ada gratis. Tapi bang. Ada gratis. Bukan bang ojek. Bang, batu akik, batu combong, batu bergambar dan mujair. Ayo bukan sombong bisa jalan di atas air. Apa kelelep? Orang yang semata kaki. Bukan lele. Bang, tepuk tangan merah. Jangan jadi. Oh, tuh, jangan ambil alat tuh. Kalau dia balik lagi kita. Nah, lagi. Tidur kemana nih? Oh. Ya. Lawan cuk. Ini nanti dia pakai bangku kuning nih. Dat, Ini berkelahi di sini sebagai simbol keberanian laki-laki. Keluarin golek. Golok. Bisa diganti. Ente diganti. Jadi kalau udah punya keberanian, berani bersikap, Bang. Yang benar itu benar, yang salah itu salah. Siap. Kagak jadi tukang bohong. Aku dia. Ya. Jadi mau ngelawan lagi. Salah. Makan aja banyak. Udah kasih lewat nih. Kenapa? Geli. Geli. Bang, izinin rombongan ayo masuk. Hei, ayo langkain dulu. Gua jadi abang minta dilangkain. Abang tiduran, saya langkain. Bang, nih orang itu mati. Anak buahnya Bang Haji Jalawi. Masalah mempelai bukannya sombong. Ya. Kemarin, wis kamu gue jadi curang di bang yang selamat. Wah, lu sakti. Baik abang kalau begitu. Ayo pesan buat semua orang yang ada di sini. Silaturahmi bukan cuma hari lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Ini hari kita berkelahi menang kalah bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Bagaimana ya? Nih. Jangan kena ente. Satpam di depan aja ya bohongin mau. Musuhnya, Bang. Iya. Lawan nih mahasiswa Asafia. Kenapa emangnya? Anak yatim. Bapak lu masih ada? Matiin besok pagi ya. Maksudnya penyakitnya dimatiin. Iya. Gimana, Bang? Iya. Bagi keberanian laki-laki, jagoan abang udah pada ngejoprak. Apa rombongan dia boleh masuk? Ayo minta syarat yang dulunya, Bang. Banyak banget kayak main jadi RW. Iya. Apa syaratnya? Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya Bang kudu ditajemin. Ini bertahun-tahun anak situ juga mau aja lagu si abang yang pengen dengerin. Oh, sebagai simbol orang yang taat agama bukan Islam KTP. Duk ngaji, Mesti bisa ngaji. Kampus Asafi, gudangnya Kori, gudangnya Kiai. Iya. Ini yang namanya Bang Haji Delan nih pernah satu minggu kagak keluar dari musola. Dia ngaji. Terkunci. Iya. Doanya kepanjangan. Pesan buat yang ngaji di sini, Bang. Iya. Kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau abang minta lagu sike, ini hari juga ayah tarikin. Tuh, itu yang baru satu minggu dimasukin Islam sama Haji Delami. Suaranya udah kayak gitu. Waduh. Apa yang ngomongan dong lemah? Ih, Bang, aja pengen bilang mangga, Bang. Bukan sembarang mangga. Buah bini bang kayak alap-alapin. Ini keluarga besar sini bangga, bukan sekedar bangga. Tamu-tamu yang kayak begini yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan buat abang-abang rombongan. Alang Mega, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silat kawal depan, aman. Silat. Gitu lewat, kasih lewat. Minggir. Minggir. Salsabilah sini. Salsabilah. Kan bisa begini doang tangannya maksudnya. Kasih lewat dong, kasih lewat. Bapak dan Ibu hadirin berbahagia, selamat datang Bang yang punya gagasan nih, Bang Dailami beserta Bang Boy Rapli, Bang Nahrawi, Bang Haji Jamaksari, Bang Yoyo, dan tokoh-tokoh Betawi, Ketua Forkabi, Bang Iksan. Pokoknya semuanya yang hadir pada pagi hari ini di Hajatan Betawi ketiga yang di